Yan si... Yung bata eh. Balik mo na rin doon, no? Diyos ko naman. Balik mo na yan, Hana. Bakit na? Para makaligo ka na uli. Doon lang kayo sa lilim, ha. Yan, inaantok na yan. Matutulog na yan pa. Yan si yung Kiki pa. Ako, naano ko na. Oh, punta na naman doon. Ay, sorry. Ay, dito ka, ayun. Ay, yan, dito. O, sayo muna daw. Ikembot mo. You're so cutie, cute. Cutie, cute.